Welcome to Kingdom of Arakan TV. Zanni zimmaji muazzine mosjidor maze azan dite, "As-salatu khairun minan nawm." Ó, kuriyar hommol zalai gúm zodde manúic, tor gúmottún bare nomaz bála, en hoi dak maille mottor, Allar muhabbot asé manúic íbaye, zilla mojnun na tulailor muhabbot asé de tolla, ranni zimmaji andar gora tiya, ba tenge lenga lenga, batti zora giyé goi. Ana, Allar muhabbot asé de musolmanor morotfuare, kuriyar hommolor sakuttú neni, kuriyar hommolor sakure fisá felai di. Andar gora tiya cítkale, fozoror maze mosjidot zai duri ar nomaz foribolla, ar zonottú waz gora no foribo, saf bazarottú moli aire waz gora no foribo. Foribo na bái? Le? Zilla Lailar muhabbotor maze mojnun nattú dil zore de tolla, Lailar de zaibolla, mojnun nare waz gora óiye na. Namate, buzzo na bái? Buzzo na? Tutu Lailar de zaibo mone hoór bolla, kintu rattu niwal hoó na, ói na onika? Le? Zilla Lailar muhabbot mojnun na dilot goli giyé de tolla. Ó banda, há? Lailare mojnunor muhabbot dile, mojnun nattú Lailar muhabbot goli giyé de tolla. Mojnun nare ar zonottú waz gora no fore. Hindilla awar bilar maiya morot, juwan bura, alem awam, daktar mastor, sóno boro, há? Ze dun asé uttor doinor fugor fosimor, Allaró duniyar maze Kabba Meribungor bútore zeto duniya asé, sompunno duniyar maze Allah Rabbul Alaminor muhabbot asé de, musolmanor maiyafuwa morotfuare, ar uggwá bolottú waz gora no foribo, dari rakibolla, ó banda, sul fuan gori rakibolla, nomaz foribolla, ruza rakibolla, zakat dibolla, hoj goribolla, forda goribolla, nica no háibolla, zuwa no kelibolla, sima no dibolla, sud no háibolla, gus no háibolla, ar zonottú waz gora no foribo. Zilla Lailar muhabbot mojnun na dilot accíl de tolla, Lailar muhabbotor maze mojnun na zaibolla ar zonottú waz no fore. Ó, buzzo na bái? Ó, buzzo na bái? No fore. Zendilla Laila, baáre zade ó bade ó, pecab gode bade ó, sókottú ketura aiyé de, nakottú sin aiyé de, galottú lettu aiyé de, hanottú hóre aiyé de, in bekkún mojnun na zani bade ó, Laila Allah óile mojnun na folo giyé goi. Hawar bilar ek zanar maze banda bodde gura fuain un bar bar buli, misa tor buli, ó banda un zodi, ó banda unor muhabbot añí zonottú asé de óile, Lailare mojnune saiban sani aibo, sani aibo. Hellilla, mosjid asé, morkaz asé, toblig wala, ma baf, moulovi sáb ol, ulama ekram olor muhabbot, Allah Rabbul Alaminor muhabbot, Rosulor muhabbot, sahabar muhabbot, kobor hácor fulsarar zonno jahannamor muhabbot, añí edde dilor maze asé de óile, mor bái o dustó buzurg moulovi ore, añí edde onottú mojnune Lailare saiban sani aibo, sani aibo. Aibo naki no aibo bái? Ana bái, Allah, mor bái o dustó buzurg, aijja duniyar maze añára folo giyé goi. Há? Folo giyé goi. Allah, añí matika hoitó zaiyum. Matika mane buzo to? Tamhid, cúru. Onor zomibolla, lorasora no goribolla, yián ekkán hotá hoilam, ikkán maze hotá lamba ói zargoi. Añí foijjí de Kuran ebbe hadisor matahate, yián ekkán hotá onora dua goille, Allaye dilottú nelai der buli hoile, incállah kessú hoibolla sai. Onora funibolla tiyar no bái? Hotte funiba bade tui to halagar manúc. Zaigói na ara. En hoile onora ho añí fes gori. Na bái? Hoiya. Abai asolor maze hoiya ye hode no, Allah hoade. En no bái? Allah hoile hoibar dua. Fañs októr maze yattún bare bout kuti kuti manúcor zaga asé. Aijja Allah dile beci waz goijjum, waz goijjum moli zabe mone gore, edin waz fure no ho. Ar baade manúc no, dui sair zon, 10 20 zon manúc óiye, aijja ki waz goittam, waz cúdile, waz odin tor aró cúndor beci zaibo. Tui buzo na de, waz howa no howa, mata no mata, in asole ma matir dine mata de bái. Sawa, sawa. Matir dine mata de bái. Aró mata iya hon. Buk kodun asé de farar maze uttu maze mon nani ge. Bukor dhoóñr, añár uggwá dhoóñr. No de? Cúndor cúndor sailé ite añár tor bout barik. Kintu ite mati fare na bái. Ba, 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 goitte. Ite mati no fare ká? Hon de. Matoiya hon. Maincé añára decót golti hotá hoi añára. Ki bole na? Biyai bole biyai beraite giyé. Ana bái, biyai hotte ala zaite diya, holla, fa, theng, in tin háite wa fura usor. Na ze? Biyai nittu zana asé ze biyai giyé, odode fa, theng, holla in diye. Iya biyai buro giyé zar de thaimot. Zar tar lore de thaimot. Biyai bole córme ar dallor din añí háini bole no hoór, ín bole kinare gorí sainjattu, sainjalo zul tuli tuli hát. Biyai fordar hórottú biyai ni saite ki biyai? Agolotti fatteng hái adad asé bole ar diyo din diyo, ín no háire zul loi ka hoór. Hone hoór de? Hone? Biyai ni hoór de. Toi biyai hoór de bái, córme ki bái dallor de? Ki lor de bole? Dallor de, lor de bái. Le? Dallor de no, lor de. Furu fagar de no, fagar de. Añçir de no, añçar de. Unzar de no, nizar de. Hár de no, habar de. Haboiya hon? Furu fagoiya hon? Al marifatu rasu mali. Ó toma kol, Allar nobi formadde, Allah sinon bole sodoror arang. Ki sinon? Allah sinon sodoror arang. Hono uggwá manúc sodori gorer arang nai, lab óibo na? Saba, lab óibo na bái? Zilla sodorir maze lab óite arang thík óibo re. Musolmanor maiyafuwa morotfuwa nomaz forer, ruza raker, zakat der, hoj gorer, awamil gorer, dua gorer, sasta gorer, ikhlak gorer, há? Tin din abar dai gorer, mehnot gorer, beci pare gorer, gorer, sundor gorer, mocuwara gorer, ruza raker, talim gorer, há? In bekkún gorer, kintu Allar uore biccác nai, Allah no sine, manúic suwab faibo na. Faibo na bái? In bekkún suwab faite arang thík óibo foribo. Allar nobi formadde arang óile ki óibo fare na? Al marifatu rasu mali. Allah sinon, ar asol arang. Etolla, hotib ól, waz goróiya moloi sáb ól, amir sáb ól, duniyar maze zedún asé, bekkúnottú waz hoór, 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 maze maze Allar foricoy diya foribo bái. Ar foricoy diya foribo. Allah fare diyan, Allah boro diyan. Dilor maze biccác zoma gorí. Foribo no foribo bái? Etolla, sul fagar de na fagar de? Dallor de na laror de? Data ar gún laitto mone naki no laitto mone? Ó, no laitto mone, raitto mone ne? Raitto mone, raitto mone. Sul fagaito mone, no fagaito mone? Ó, baha, no fagaito mone. Hoiccé táite mone, bekkúnottú ene bura honikkattú ki óito mone nai. Óito mone nai to. Kintu bura ói zaibo na? أشاب الصغير وأفنى الكبير، كر الغداة ومر العشي. Burare juan banai felailo, juanore bura banai felailo. Kiyé? Rait aiyé din zar, din aiyé rait zar. Ene no bái. Ine manúc bura ói zar goi de. Allah gori rait de bura. Bura gorer de hone? Sul fagar de hone? Dallor de hone? Doriyar maze mas dórer de hone? Asmanottú zor dórer de hone? Belore fugottú hote nikkani de hone? Ene na? Murar maze gal baz diye de hone? Gudar maze mas diye de hone? Mar beçottú bacca diye de hone? Mar beçor maze bacca Allah diye de naki? Babale mamale rati afi afa, kúci aci kúci de roiye de. De, de, de. Hone de de fua. De? Allah diye de, soya, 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 ar hoi. Añára duizone fua dile hoibo ki, añáttu fua añctó giyé goi, ar zoto koi no, ela nai? Nai ki? Nai? Acca. To ita tuáñra to manasíl na? Baba, tuáñra manasíl? نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Allah hoódde tuáñra maiyafuain tuáñralla kéti zaga, gorí kéti. Moris kétir faida ki? Moris lal lal dóron. E no bái. Sóba, sóba. Baiyon kétir faida ki? Maiyafua biya óile faida ki? Lal lal, lal lal, cúndor cúndor morotfua maiyafuain on. Inor faida. E no bái. Acca, añáttu zon bacca óiye, añár bái tuáñra to no asé? Asé. Óiye na? No, aguwa dóro. Tal to báile, tal to báile. Baba dóra, mamma dóra, telefon goitte giyé ar muka háli ere kela duwa córe zai, rati afi afa gori loi. Lobdul lobdul, lobdul ki? Ita to fua óito mone, no óito mon. Baba, ita to óito mone, no óito mon. Ita to óito mon. Abo, ita to óito mon niki? Ita to óito mone, no óito mon. No óito mon. No óito mon, bade yo, ka koise abar, dibo abar, libo abar, na abar, iye, abar goi, iye goi. Rannizir maze dabai ókkolottú aniyóre, hábaiyóre obonda, kis bañdiyóre doriyar maze félai di félaiye, dingi zala tái giyé goi. Homaicca fua, homaicca fua rannizir maze obonda dabai hábaiyóre doriyat félai diyé de, itattú fua uáito mone accíl, no uáito mone accíl. Ze, ze? Ya, Allah formar de tolla, tóile tái to bole, tái to bole, kela duwaiccíl na, ham gorí diyé, tui no uáito mone accíl. Ar goijja biya gorí 10 bosór bútore tui uáito mone accíl. Ana? Tóile buzá de, biya ehóno, baba de mamma ratiya kúci añí gorí de inle, fuain no de no, fuain no de hone. Hé, ويجعله عقيما. Allah bade kiyóre baza banai. Allah bade kiyóre ki bana? أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Allah bade kiyóre morot fua der der boi der. Allah, ويهب لمن يشاء إناثا. Allah bade kiyóre uda der boi der. Allah bade kiyóre uda ki der? Uda bade kiyóre der boi der, bade kiyóre morot fua der, bade kiyóre der boi morot fua miya miya der. Allah bade kiyóre der boi nodi morot fua nodi baza banai raker. Raké naki no raké re? Ere bútore zerfuain dile gom lage bái. Zerfuain dile gom lage ar to. Ze, ze. Há, Allah Kuran Córif 14 fara maze formar de, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا. Allah Kuran Córif formar de, honikka to de zerfua goi hoile, ita ode cehara hala gori hoile. Cehara ki gori hoile? Ki óiye no hoó ar. Añára dekí gorom mocúr ói giyé de gabu. Ki? Zerfuain óile ar no hoó ki hoó de, mole to din ói deri. Hátto din ói deri de. Mole to zerfuain no hoó. Ei ze añára dekí gabu mocúr ói giyé de, hátto din ói deri de. Zerfuain óile no hoó de bazi. Añára no hoó na, suri bazari no hoó de bazarottu. Ki óiye de? Ki óiye de? Mamate ki óiye de? Ki óiye de? Ó zerfuar baf. Zerfua dóiya hon? Zerfua dóiya hon bái? Morot fua dóiya hon? Allah formar de, ó zerfuar baf. Tore añí zerfuain dir bóli na muk kala no goris, na muk kala no goris. Añárar gar dibi lekka fúinno to onora no fúno. Tor wara wara sairgua dorbo, iye gorib manúc zum gore. Zumottu bole ke aiccé, zerfua sairgua bole babar dawot bakka diyé, gura gura zerfua do. Alhamdulillah. Há? E temi sa hoto bole, ó bái, e sairgua tuáñra bekkún añí firi haiba de. Ó bái, no, ara hoto de, ibu de, ó, tura patte bole diye de. Hoto, okule de, iye de. Hara hara gori buli. Hara hara gori buli. Zerfuain dóro hara gori buli, daiyore okule dóro goi. Zerfuare hara gori buli, zerfua óiye buli, fua na suri bazari no der. Zerfua óiye buli, azan diba de yó, ki óiye no hoór. Mole ókkol toi diye, óiye de hoór. Allah hoó de, zerfuar baf, يهب لمن يشاء إناثا. Allah zare za tare zerfua de. Babottú óiye bóle zerfuar hotá. Kuran Córifot zerfuar hotá. Hontú óiye bái? Fortom agottú óiye Allar. Yiántu bóle mufassir ókkole leké de, zerfua zare Allah dibo bóle górot maze borkot táibo. E górot maze ki táibo de? Hé, ze górot maze zerfua táibo, e górot maze borkot táibo. Yar agottú añí onorare hoilam, háboiya hon? Allah, zerfua hába de, morot hába de naki Allah hába de? Allah hába de. Ó bonda, zerfua óiye bóli na muk kala no goris. Tore zerfua di dile tor górot maze borkot táibo, borkot táibo. Táibo naki no táibo bái? Ei, zerfua óile dua gori gori tore jonnotot nibo. Nibo no nibo bái? Ha, ha. Só na bái, lak to aró decór mesal. Só bái, ki? Hono biyairottú, nanarottú, talirottú uggwá tak di beçai dóro. Takor maze salon ki obadi bekkín dibo na? Amato bekkín dibo na? Hokkán diye diye. Gura gura fuain zendilla mai diya na ekkán borat gori diye. Ba mondottú aiccé mottor, asíl de gusso duniyar loiyóre, ballo diye. Eçé hottú zerfua óiye, eçé hottú morot fua óiye gura, maf to óiye de ya. Zerfuare tuli diye mottor zerfuaye ki hoibo, "Aba, ono bái, ono saiyo, añí hoibo, ono saiyo. Aba, añára górot táki, honikka no zai, aba, añára ek din mosure lagai lagari, aba, onek din bór duk goijjé de manúc, one ó buli ói." Zerfuar bafor tuli dile yó, abar bafore tuli dibo hon? Dibo hon no? Zerfuaye tuli dibo bafore fatot. Hon bái? Eto gura uthiyóre no derwa, ítar ekkán diye siri gura mikká. Bafe añáttu uddúle giráwa loiyé dhoóñr mikká. Gusól firi haré diyé. Saba, haré diyé. Fuattú eddur mazé mon no mozé, íte hoódde saba, baba dhoóñr gala aré gura gán diyé de. Hé, ó, babar badottú hári loi diyé de. Ei, babar badottú hári loi diyé de, morot fua. Debar badot tuli dila, abar apne babore tuli dila, bazir fua. Naki no bái? Abar na? Ar bái, babar gar mazé ga dile badi ba sate buli ói. Zodi balla kuaile badi ba zerwa. Babar tulonor longi, babe hoile bara mansur gori findi félai badi ba morot fua. Hé, no na bái? Ar bái, dosto, zerbar baf. Allah tore zerbar ni buli na muk kala no goris, na muk kala no goris. Allah añára beggúnore, zerboin beci óile, ana bái, ador goríballa, zerboin óile hábo ya Allah, morot óile hábo ya Allah, tuan óile hábo ya Allah, gorib óile hábo ya Allah. Yián biccác goríyore, Allah añára beggúnore kodor goríballa, zerboindore ador goríballa, Allah beggúnore toufik ata formok. Tóile háiro bicca hotá lamba ói zargói. Abe añí ekká hotá hoi. Ekká deri óibo fán lage. Ona fúni faribo né, incállah? Ze ekká raitor waz, beci no lage de manúc. Ona fúni, incállah, Allar na hotá hoite mela dibo, age dibo. Ona dua no goille, ona to gom no lage, ar hoibar zimma ar to hotá no aibo, etto maya céc gori dibo. Goitte goitte ar to gor tajroba lela mui zuwa. Ei hísabe onnottún hoóñtte mone óibo, incállah, añí ottói. Buzí na bái? Añí ekkán ze ayat foijjí foila cúrur maze, ibá buzíbar agottú onno ekkán añára duniyar uggwá mesal buzó. Añí hoiyí bái. Uggwá bóle bura manúc tuangor. Ó ki manúc de? Bura manúc tuangor. Íbattú uggwá bou asé. Fuain cén kúb beci dhoóñr dhoóñr foicá loi giyé. Fuain cén foicá loi giyé goi. Hotá buzó de? Baf ekká bura micchú giyé goi. Beci añára decór maze fuain cén de maar sáitlo. Har sáitlo bái? Maar sáitlo, bafore dur ador no gore. Eén no bái na? Éilla bura micchú re bóle fuain bekkún de mane maar sáitlo, bafore bóle gom gori no gone. No gone ra, baf kintu tuangor óine gorib óiye bái. Amate. Bafottú cúnar uore sompotti beci asé, tiya foicá. Bafe cúna dui sair fañs kilo aní di gorib maincór dóribo, uggwá fuñcca ali biya gorí loi. Fuñcca sai, bura bafe. Foicá dile no faribo na bái? Biya gorí. Bor beçir fuain zuna zun bekkún zuda ói giyé goi, tará dui sair fañs kañi 10 kañi dile zaga, ítara ín loi soler fire há. Zerottú bafe ziba bura biya goijje, bura bafe fuñcca uggwá zerba biya goijje, íbattú uggwá morot fuain. Íbattú uggwá ki fuain de? Morot fuain. Morot fuain baade ze fuain ba habar bile gazza fonna gore. Aijjó balek ódde muthí fua ekka none none dhoóñr ódde. Ítalla bafe ciyarmen sábor zerba hotá hoór. Furan ciyarmenor zerba hotá hoór. Ami buli, "Walla bái." Ei. Baf, fua zona fonna gore, bafottú din dormor gazur uthí obosta hóraf mikká lager, ailla boro ódde uthú. Toratori zar gura gore gaile, gura uthí gaile, gura zona tar obosta hóraf lager. Ailla boro gaile aicce. Uthú. Añí e biyaram tar no uçiyum falla goi. Fujjire wara tar no uçiyum falla, añára obosta hóraf mikká lage. Tui biya goro goi. Háñsi goro goi, goro mai dhoóñr asé de goro de. Goro di, tor dóbare dhak, modorasar muhtasim sábore dhak, mufti sábore dhak, imam sábore dhak, soddar sábore dhak, tor uore dhak. Ói bode na, ói de. Ói bode, mone lagore zar hotá. Dhak. Bekkún dhahai. Ciyarmen sábore dhak, membar sábore dhak, dhahai. Dhahai, háñsi zoro, gusuri zoro, gusuri zoro, bát hábai baade. Ciyarmen sábe hoódde, "Ó mamu, añáre kettú dhahai de, keén óiye de, háñsi zoro, gusuri bát hábai keén óiye de?" Eén gorí buraye hoódde, "Añáre ekka dóra dóri gorí nelattú tulo." Añí uggwá ekkán kini anní, íba ekkán nelo. Nelai. Herire hoódde báile ko, ki? Añáttu dui beçir fuain asé, ho beçir fuain. Ele bútore bor beçir fuain zun, ar zunore añí ekzonore fañs kañi dóri zaga di félaiyi, goru duwá dóri di félaiyi. Ítalla zalgin tare tare di félaiyi añí. Añáttu ítara ar kessú no faibo. Añár gura hoilla gura fua ziba asé íba, aijjó silottú no fare, hawattú no fare. Há? Ar fosímor dilar maze ze fera zaga dockani asé, e zaga dockani añár gura utiyar foronor salla lekó. Emme tai asé de. Lekó, lekí. Doinor bilor maze mutura zaga ze faskani asé, añár fuar, há? Biyar salla. Ze muc fassó asé, añár fuar mela salla. Buzí né? Ín eddúr, ín ekka lekí dibolla tuáñra mui dhahaiyum de. Ar ei bíça bari de añí zeén así, yián añár fuar dase tákibolla. Ehón, sere lekí, Fulaiccúr maze mufti sábe sain diye, muháddis sábe sain diye, ciyarmen sábe sain diye, así tate niye sai modo, lamba iye tulai babi. Dile. Sain dosto di, ítara bekkún zazar gorótte degi goi, fuare baba do goi. Hailla bena mondu ere, kami ba mittu gori liya goi. Ki gori liya goi? Mittu gori ani ba de, bedi tola tola ere, fua ekta na da giye goi. Fua hora giye. Ekta na da giye motto. Bor bedir fuain zuain bekkún dol ói ere, indi kinu boi rohte, o batta, o kulla, o mazi, o maijja. Gele ratiya baba ki ham bujo paron na, ciyarmen sabore, muhaddis sabore, mudun sabore matai. Ella alosona gori, babar sommotti bekki bole, gura uti alosona gori dile, iye, añára bole marum. Ana hodde bái, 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 indi mui sora hodde. Fua dor bozi basi be hodde, abai, abai niya. Añára yo baba, ei din din dori bout manúc ói giyói to. Gura uti din din dori no saga sok tuli, bate. Fua maijjé wasta hol micca. Ite hodde hodde ain, zaga diye, goru diye, sol diye, murti diye, hotá no hoi. Tui hoi no parbi, mama tu gelo. Ki, baba tu bole eto sundor kela turu gose ya. Ire hodde tere. Ire bole 45 tigel asé. Hoti gel? 45 tigel asé, kela turu bole tare dile ya. Motilla hoi. Ar ki mari mari undi ba, ki diba koi mara. Bar bái, hoto uni ko gelle kuwa de, bar bái to ana bar ki dure bái mura. Bas lulu go doi. Biya kuni biya kana uri ba gulu no la tengu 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 tengu. Bas chala di. Ita dure. Allah. Gura uti Allah. Ita dere dere diya bole biya pa di si ai bela ye. Ila Allah. Ammu ekku ekkan sitta hoire, gom din di, agagura dekko bisa disi aile. Bisa disi aile mottor, bura babu tu asé nai oi, amate. Bura babu tu asé nai oi, asé jabe, pura India bole to disi jabe, pura India bole to mala mottor, hono kini ba mekin dap dine, ar oi, itara bisa dine mottor. Dai dara bottu, itara sobo aini boro inde. Boro inde, dora dora indi, dora di Allah, Allah bottu, Quran Sharif loi kisu de nai aje bottu. Dora. Anna bhai dika diba diyo, dora bhai, dora bhai. Na bhai, na. Quran Sharif na bhai. Ó ma, eilla ek bosór der bosór guzori zonor fore baf mori giyé, baf giyé. Mori zonor fore bor beçir ata to bái ende, itare bela to kissú no há. Ki hoódde? Ar e bái loi, ar loi, beci tokkore, ar haitto sare de. Ó ma, tui na ar bái, há? Uno ki Allah gom de, e hoi, bái endor nera kator maze ot no fai, ite zodi, itar babe, 45 tiya cúnar kelas uggwá zoma di diba, bái endore zodi nelai de, beggúne talak de. Beggúne talak de, bái. Ekka ekka beggúne beci. Beggúne talak de, bái. Beci beggún no goijje. Kiyá? Zaga zodi báñgi loiyo, goru zodi suri ni loiyo, goru zodi muri ni loiyo, mela zodi suri ni loiyo, e 45 tiya cúnar kelas uggwá bosóre tigre tigre beci re 45 tiya laiyo. Aicca, naki bacca bái? Ella uggwá kelas tun, asole bái, enne nela bái, zodi gom de, ite beci beggún no na. Ite beci beggún no, hom beggún bái. Beci beggún. Ettú za hotá, ebela aiyó. Tuáñr baf hoibo, "La ilaha illallah." Allah. Allah, Allah, ekka ekka tuáñr beci tuáñr. Awa, awa, ekka ekka tuáñr beci tuáñr bái. Beci tuáñr, hoto tuáñr. Allah formatte, "Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum." Allah formatte, "Hono abar, hono, en hono ciz nai, ziín Allahr nai." Allah hoódde, en ekká ciz nai bóle, ziín Allahr hozina, ar nai. Namaz dewa. Ziín Allahr nai. No, oi mai waza. Añára to bóli zai aste aste. Ziín Allahr nai. Allahr cúnaiya guraiya, ruwaiya guraiya, kiraiya guraiya. Sompotti zane guraiya, buddí zane guraiya. Mane ki na bái? Bekkún hálot. Allah beci tuáñgor. Allah beci dibe. Tuáñgor. Mane bái, oi beçir fuain hoilam de honnún. Oi bái, mane bái, daktar Iqbal Ahmad. Ummati Arabi, umma guna Arabi, iji talbi maste me pinda Arabi, umma ta elbi, agat elbi, hushi Arabi, sikada ta teri namaz be Arabi. Daktar Iqbal rahmatullah alaihi baza diye goródde, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot bade, ana bái, e duniyar maze ar age dehá óiye bor beri fuain ókkol. Asé né asé? Abar, abar. Asé né ki nai bái? Asé né bái? Asé. Cécor hale zeilla bura baze bura, biya gorí baze bura, hoijja boi bura, duzur dibar baade ar no fuain. Iba honnúa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam óilde Allar óhoilla dóra nobi. Allar ki dóra nobi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam baade ar nobi duniyar maze aiccé né? Namate wa, aiccé né? Ana khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'di. Allar nobi formadde, añí nobi ókkolor hótom goróiya, añár baade ar hono nobi no aibo, ar hono nobi no aibo. Aibo né bái nobi? Yamanor maze Musailimatul Kazzab bóle nobi dawa goróiya. Yamanot. Pakistanor maze bosí bóle Ghulam Muhammad Qadiani buli hoó. Ki buli hoó? Abar, abar, ki buli hoó? Muhammad, Ghulam Muhammad Qadiani hoó, er uore nobi dawa goróiya. Kuran Shorif or maze zeto Muhammad ke nobi nam nam hoó deri. Ite hoó bóle. Nobi dawa? Ite nobi dawa goróiya uiththé na? Ana bái, pepar maze diye, Pakistanor pepar e zamanat ki diye? Hoó de nobi or uske mukarrar par. Lora fora gotte, ar to hotá loi zaibo. Nobi or uske mukarrar sar farishton ko guli se ura diye. Pepar gonzi. Nobi edde hoóde nobir sairgúa foriskar hoóde guli mari urai diye. Ehón befar di. Nobi honno Gulam Muhammad Kadiyani. Ítare bóle manonniya dhoóñr sairjon bóle tar foriskar dóri uzur mari raikké. Sairjon ki mari dile? Amate wa. Ana, ahéri zomanar maze zaiyóre nobir dawa goribi, gulir tole zabi. Zaibo naki no zaibo bái? Añára ekuliya, ekuliya gori sino to, Bangladece de. Bangladece to gottin nobir dawa gori na, Mahar Corif buli hoi. Ki Corif de? Ebbe beci din no, yar 2, 4, 5 bosór, 6 bosór anik age ya. Nobir dawa gorte bole. Ítare, to je añára jiri, ella boro boro modrosa fuainde bole, slogan uggwá nela. Slogan uggwá banai, ítara senda bara ucit. Ki hoiye? Coriftar gale gale juta maro tale tale. Coriftar gale gale juta maro tale tale, ói zetto slogan diyóre, senda bara ucit neille, ite bole kubare dai England di. Ana bái, ki hoito saidde? Ahéri zomanat aiyóre nobir dawa goribi, gale gale juta ani. Aibo na, aibo na, aibo na? Aibo na? Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade nobi duniyar maze aibo na? Aibo na bái? Ite ki nobi? Ahéri nobi, zilla bura bafor hoilla gora fua, ella Allar hoilla gora nobi, en nobi. Takrak bala hoódde, "Hunaya pulata bulbul ka tarannum bino, chaman bahar mein kaliyon ka tabassum bino, ye nasha ki rato par main bino, hum bino, bazme tauhid bhi duniya mein no, tum bino." Takrak bala hoódde. Buijjó na bái? Boite ar mani buzo. Añí hoi bái. Añára age buzo. Ful ful de buzo madar gas nai. Madar gasor maze buzo lal lal mikká ful fure. Habar gula no fure bala. Ful fure de taimor maze madar gasor maze bulbuli ókkol aiye na? Aiye na bái? Aiye. Ful furile bulbuli aiye. Bulbuli ókkole fulor maze boiyóre etelot tu etelot. Ana bái, ó fulot tu ó fulor maze zaibar somot señsu gore. Mate, mate na kiyá mate bái? Zar góror madar gas, itar ó fuaye, madar gas tola bar ói giyé de de. Ana bái, bulbuliye señsu gore din deki, bulbuli ókkole gana ókkol gani funile fuattu cúndor la, fuattu ki lage? Cúndor la. Ar hoddin bade zettót maze ful fura mozi giyé goi, ful zettót mozi giyé goi, ar bulbuli ókkole re madar gasot zaibo na? No mate wa? Suke gulrokh gulista sudorab, nasnavi zi pazza bulbul dar gulab. Jalaluddin Rumi hoódde, baganor maze ful no furile bulbuli no zaibo. Bulbuli no zaibo. Zettót bulbuli no za, itar uore tar hoddin bar ói giyé de re, bulbuli no dekí re, bar zai ere mare hoódde, "Ó ma, añár gasor maze bulbuli ókkol aile, señsu goitte din añáttu hoto cúndor laitó. Aijja bulbuli hoçé giyé goi, no kelaye, no kelaye ra." Ana bái, maye hoódde, "Ó fut, ful mozi giyé de tolla, bulbuli ar bon ói giyé de." Ana bái, ful mozi giyé de tolla, bulbuli ar bon ói giyé de. Ó Hawar Bilar musolman, Bangabondhur musolman, Borma Bangladecor musolman, India, Pakistan, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, Oman, Yemen, Brazil, Italy, Sweden, Fiji, Hella, Malaysia, Indonesia, Thailand, China, Japan, Australia, sára duniyar maze zedún musolman duniyar maze asé, beggún bole mor bái dustó buzurgó, Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla, aijja musolman ókkole la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima loi re señsu gori faredde, mosjidor maze imam sábe nomaz forai faredde, muazzine azan di faredde, hefzohanar maze Kuran Corif fori faredde, toblig ola tin din na silla, bosór silla, sal Allah hoi, ikka ikka neli faredde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Ana ki no bái? Muhammador ful zodi duniyar maze no fuito, ó bái, añára bulbuli ókkol duniyar maze aitam na? Zilla ful furile bulbuli aiye, Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla, duniyar maze aijja bulbuli ar aiyé de. Ana ki no bái? Ana bái, Muhammador ful kiyór mesal iba? Fulor mesal. Kiyór mesal bái? Fulor mesal. Zilla ful furile bulbuli aiye, Muhammador ful duniyat fuitte de tolla. Aijja bulbuli ókkole Kuran loi, hadis loi, mosjid, madrasa, maktaba, markaz, toblig olaye, agagura beggún señsu gori faredde, Allah asé, Rosul asé, kobor asé, hácor asé, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alhamdulillahi rabbil alamin, Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi. Qala Allah, qala Rasul buli hoi. Aijja musolman duniyar maze guzori beradde, ekmatro Muhammad Rasul duniyar maze futte tolla. Ana ki na bái? Abar na? Tóile mor bái dustó buzurg, zendilla hoilla zara fua babar beci adoijja. Ana bái, Allar Rosul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar ekka ekka adoijja na beci adoijja? No mato.